una opción es bajo una ley que se llama VAWA y eso aplica a personas que tienen sus hijos ciudadanos que ya tienen 21 años o más y que en el pasado o ahora han tenido problemas con sus hijos. Por ejemplo, si han sido un poco rebelde, si uno haya tenido problemas con sus hijos ciudadanos de este tipo, pueden calificar para actualmente conseguir su permiso de trabajo, su número de seguro social y aún la residencia. Y con esta manera no va a afectar tampoco a sus hijos. Así que bueno, lo que tienen que hacer es marcarnos porque sí Hay esperanza.